Ahem htem mahkum chyinghkrang saba, ani atsa, ubit uhkru, adwi ashu, shanam shakau, ahkri ahkau, nawkyu shapre du kasha ni e, seng gaw rai nga ma ai i, gang hkau ntsa na du myit su ni, sa bi bi la, hpya bi bi la, hkam kaja nga u ga law, yawng hpe grai dum ai yaw. Marit maroi shingran hta hkam sha ai lam tsun yu ga. Aga, n dum shami she nga yang, nshung ginhtawng bai du shang, sumwi maw hkup mawng sahka, numri sai wan yawng sai da. Covid 1 ten ni lai, naimam 1 ten du sai. Laning mi na chyeju wa, sumru magang grau law nga. January hte February, March shata hte April, May, June, July shata, August hte September, October mung lai, November pyi bai du sai. Laning mi na nhtoi ladaw chyeju dum na lam grai law. Jam jau ai ten mung nga sai, pyaw ai ten mung malap n mai. Yak ai ten mung nga ai zawn, pyaw ai ten hpe mung myit zawn. Dai ning gaw grai laklai ai, myi e nhka na she rai sai. Miwa Covid gaw zingri, maran awng lat gaw myu mi, gara hku she sak hkrung sana, myit ru myit tsang let hkum nga. Yak ai lam hpe hkum jahpai, myit daw myit hten mung hkum rai. Chyeju lam hpe hti na matu, nta na satek hpe hkum hpaw yu. Mawdaw jawn na hkrai hkum myit, iPhone tsawm ai hkrai hkum marit. Mung sa yak ai aten hta, chyeju lam mung myit dum ga. Dai ram zingri nga ai aten hta le, sati lahkawn n katut ai nan chyeju re. Dai ni du hkra sak hkrung ai nan, Karai Wa a chyeju san san. Miwa htingbu ai akyu wa, Covid tsin-yam katut sha. Nta ting mung stay at home, htingbu manang n mai hkrum, machyi hkrum ai aten wa, gawn lajang na masha gaw n nga, nta shagu gawk hkrai rawng, positive nga jang grau kajawng, nawku hpung ni she madu tai, asuya gaw n chye jahpai, home quarantine gaw sa shakap ta, lit la ai lam gaw n nga, machyi hpan mung law dik sa, tsun dan tim pyi bai n ma. Sama mung n lu, namchyim mung n mu, yupmang mung n jaw hkraw, sha mung bai n pyaw, myit su salang law law wa, Covid-19 sha kau ya, pa chye garan ai Covid kanu, nta lawan wa mat sanu. Anhte yawng mung naw sadi, lusha mari hkum machyi, n-gup magap hkum malap, masha hpawng ai de hkum dap, pyaw hpa len hpa len naw sharang, aten ntam majoi hkum prang, Miwa kasha ndai, galai n hkoi shi ai. Mung masa lam chyawm n chye majaw n tsun sai, mungdan a lam chyawm tsun mayu nngai. Shanglawt lu ai ten kaw nna, gumshem hpyen ni hkrai up sha, democracy sama pyi, nnan sha naw prut lali, namchyim pa naw n chye yang, sha n lu ai ni bai du shang, February shata praw langai, nsin tawng prat bai du sai. Anhte bang ai sindan pa, ju sha kau sai da, kadai n ra ting dung dik dik, Satan bungli shi myit dik, mungdan ting shi shara la, sanat gap na jahkrit sha, mung masha ni gaw tsin-yam hkrum, myen du ni gaw dinghku lum, nbungli hte gap kampye, n tara ai chye tim kadai n je, mara n lu tim htawng jahkrat, lagut ni hpe gaw dat dat, n hkru dik ai hpyen dap ndai, galoi du hkra up na rai, myit yu magang nsin sin, tam lu tam sha na pyi n jin. Shinggyim myit hku myit yu yang, shawng lam shingran grai myit tsang, majoi joi gaw hkum myit yu, majoi joi gaw hkum myit ru, Madu Yesu hpe yu mu. Hkri ba la nna lit li gun ai ni, Hkristu Yesu kaw sa sai i? Anhte yawng hpe ban sa jaw na, Hkristu Yesu hta chyu sha. Anhte a awng padang, Yehowa Karai Kasang, n hkru n kaja ai Satan hpyen, myit hkrum n-gun hte jawm shaden, mungdan lu ai amyu tai hkra, ging dan hkra mung shakut ra, n hkru n kaja ai lai akyang anhte kata kaw grai du shang, sangke lagu mung Jinghpaw kasha, kani ya mung Jinghpaw la, ndai hku sha rai yang me, shaman chyeju mung kase, Yesu a lasik shingna anhte yawng naw katut sha na, myit su saga oi, le de aw de lim mung hkum noi, online naw kru ai prat hta hkringhkrawng daju n tat ga, Covid yan nau ni majaw nawku hpawng mung n mai galaw, gade hpawng de mayu tim, Covid shiga gaw n zim, moi na zawn bai nawku mayu, magam gun ni hpe shingran mu, kwa ya nsen mung grai dum, hpungtau ni hpe mung n lu hkrum, dat lega mung grai jawn mayu, Covid ndai hpe grai nan n ju, ndai lam hpe myit yu mai, Yesu sharin ai she rai na sai, lai sai ten hpe myit shingran, nawku ten hpe manu n shadan, nawku sa ai gaw nga, hpung wa hkrai pawn sa, myit su salang ni kawn hkawt, Facebook wa hkrai hkrai ashawt, mungga gaw atsawm n madat, Messenger she jawm sharat, kyu hpyi ten mung myit n lawm, mahkawn ten mung nsen yawm, Korea ka gaw jau kawn la, nawku ten gaw hpang hkrat sa, ning re ai majaw rai na sai, ya dai ni she myit malai. Shi a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam ra ai da, myit malai lu saga. Dai ni na nhtoi kaw nna, shaman chyeju n daw n hta, lui tsawm nga sanu ga, yawng a dinghku hta, hkamja lam mung sadi mu, ladu lai hkra hkum myit ru, magam gun ni mung hkamja nga ma ai, gala sasana mung sa lu masai, kaji kawa hpung up zau naw, grai naw zet tsang nga ai yaw, hkamja lam hpe hpa hkum tsang, Covid hpe pyi shi bai dang, maran rai na kun n chye, hkumhkrang timung grai oke, ning ngu tsun yang hkum myit shut, n re maga hkum myit matut, awng lat jahtawng htu ai gaw, hpung up zawn naw n re ai yaw, maran hpan mung grai law ai, awng lat maran gaw n chye sai. Maru marang maran kun, manai makai maran kadun, alaga maran atu, shara shagu hkan masu, Jinghpaw kasha gaw n rai, soi n hpye wa me jahpai, nau n kam tsun dat ai, ndai hte mi rai na sai. Le tsun nang tsun, nau hkum alun, ga kanu loi lai wa sai, n teng ai chyawm gaw n lawm ai, chyeju dum poi ndai hta, laklai ai lam nga ai da, kyu hpyi lamang ngut wa mahka, lama mi naw shadum dat na, chyeju dum poi mi nga tim, shat gawk de gaw yawng zim, hkamja lam a majaw, n-gup galem hpa n galaw, shat htuk makai garan dat yang, Covid kanu lawm na tsang, malu masha lam hkum myit sa, mungga she atsawm madat saga. Ya anhte hkrai jahta n mai, hpunau ni mung grai lawm ai, ပြည်ထောင်စု ga mung shalawm, panau nsen mung loi bai pawm yu ga. ခရစ်တော်၌ ညီအစ်ကိုများ အဆင်ပြေကြပါရဲ့လား။ Thanksgiving Day ပျော်ရွှင်နိုင်ကြပါစေ။ ခံစားရတဲ့ ကျေးဇူးတော်အပေါင်း ချီးမွမ်းကြရအောင်။ 2021 က ဆိုးတယ်ဗျာ၊ စိတ်ညစ်နေကြပြီလား။ အဆင်မပြေမှုသာတွေးရင် ငှက်ကလေးလိုသာ ပျံလွင့်ချင်။ ကိုဗစ်ကလည်း တကယ်ဆိုး၊ နိုင်ငံရေးကလည်း တစ်မျိုး၊ ခက်ခဲတာတော့ ပြောမနေနဲ့၊ စားစရာတောင် တကယ်မဲ့။ ရောင်နီသန်းသော အိပ်မက်များ မိနစ်ပိုင်းအတွင်း ပျောက်ကွယ်သွား။ နေမကောင်းဖျားနာသော်လည်း ဆေးဆိုင်ဆေးခန်းပျောက်၊ ဘူတာတန်လှမ်းရှိသော်လည်း ရထားသွားလာပျောက်၊ ငွေစုထားသော ATM စက်လည်း ထုတ်စရာပိုက်ဆံပျောက်၊ အိမ်နီးနားချင်းဖြစ်သော်လည်း အဆက်အသွယ်ပျောက်၊ မိသားစုဖြစ်သော်လည်း လင်မယားသားသမီးပျောက်၊ မီးဖိုချောင်ဖြစ်သော်လည်း ချက်ပြုတ်စရာပျောက်၊ ချိုမိန်သောဟင်းတစ်ခွက်လည်း အနံ့အရသာပျောက်။ ယခုနှစ်ကအဖြစ်မျိုး ဘယ်တော့မှမလိုချင်ဘူး။ အခက်အခဲမျိုးစုံကြားက ဘယ်တော့မှလည်း စိတ်ဓာတ်မကျ၊ ကံကြမ္မာကို အပြစ်မတင်၊ အကျပ်အတည်းကို ဒုက္ခမထင်၊ ဒီနေ့ထိ သင်အသက်ရှင်တာ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါ။ ချမ်းသာမှပဲ မဟုတ်ပါ၊ ဝအိမ်လေးလည်း ကျေးဇူးတော်ပါ။ iPhone ရမှ မဟုတ်ပါ၊ Huawei လေးပဲ လိုင်းကောင်းတာ။ ကျန်းမာမှပဲ မဟုတ်ပါ၊ ဖျားနာမှပဲ ဆုတောင်းကြတာ။ ချောလှမှပဲ မဟုတ်တာ၊ ဒီရုပ်ကြီးလည်း မဆိုးသေးပါ။ ဘုရားရှက် လူရှက်၊ အပြောမတည့် အလုပ်မတည့်၊ မှားခဲ့မိတာ ရှိသွားရင် အမြင်မှန်ကို အမြန်ပြင်။ ဝန်လေး၍ ပင်ပန်းသူများ ငါ့ထံသို့ လာကြပါ။ ငါသည် ချမ်းသာပေးမည်။ လာရောက်သူတိုင်းအတွက် ဖြစ်သည်။ ထာဝရအတွက် စိတ်ချဖို့ ကယ်တင်ပိုင်ရှင် သခင်ယေရှု ဖိတ်ခေါ်လျက် ရှိပါတယ်။ ချစ်သောမိတ်ဆွေရေ၊ အရမ်းပြောလို့လည်းမဖြစ်၊ ရတဲ့အချိန်ကလည်း လိမ့်တော်လောက်ပြီထင်တယ်။ ကချင်ဘာသာနဲ့ နှုတ်ဆက်ပါမယ်။ Hka chyeju nau law ai majaw, tsun hkrai tsun tim n htum hkraw, majoi mi sha she taw n mai, hpungdim dat ra sai. Chyeju dum poi mi nga tim, aten n yu n mai htim, shagawp ga ngau nau galu yang, hpung bwe hte she moi na ang, dum re buga hpung masha ni ram la na sai i, hka hku nsen sahking.